Leilung hunpui inher zel chuan vauthla a lo her chhuak leh ta a. Kan hla phuahtu hmingthang Pu Damhauha chuan Hawi vel ila par tin an vul chiai e, chatuan romei Pi Pu Zun Leng a zam zo daiah, tukram lentu a kai chiai e, chaktiang daiah, tuahpui vau an ze thinlai a zing ruai e tiin a lo phuah a, he thla hian kan pi leh pu te kha a lo vel thin a. He ṭhal hun lo her chhuak nipui lo thaw chhovah hian farṭuah leh vaube te chu an lo vulin an lo ze chuai leh dawn a, ṭuahpui vau an ze tiin a lo phuah a, kil thei hrawk hram te, zan thla eng hnuaia vabak thir cher te, nipui thereng hram ṭi te kan hre leh dawn a ni. Chu hunah chuan kan pi pu ten an lo ngaihhlut ber chapchar kut chu an hmang thin a. Keini pawhin vawiinah hian khuanu hualhimna leh zahngaihna zarah he kut kan hman ni ngana ni, a tawp ni, a tiak ni kan lo thleng ve ta a ni. Kut thlengtu Pu Si Lalsawivunga, kan Minister zahawm tak le a thawpui Organizing Committee te, helai hmuna hmangtu te zawng zawng le Sardar University Vice Chancellor te, ICCR te, Canada atanga lo kal te, Jerusalem atanga lo kal te, Zoram le India ram hmun hrang hranga he kut hmangtu te le khawvel hmin hrang hranga Zofa te, Mizo diasporas te, Chapchar Kut chibai ka buk a chu. He kut hi nula le tlangval te kut tia sawi a nih bawk thin avangin a bik takin kan nula le tlangval te chibai ka buk cheu a. Item nei hrang hrang ram chhung atanga local te leh state pawn atangin Nagaland Cultural Troupe te, Assam Cultural Troupe te leh ram pawn hla tak atanga local Fiji Cultural Troupe te vobik chibai ka buk bawk a chu. Tunhma chuan Chapchar Kut hi sum awm sa awm lo avangin a rem rem pawt khawmin hman a ni thin a. Tunah erawh chuan kan sorkarin Chapchar Kut pual atan bik budget te a lo ruahman ta a, senso te a lo pung tual tual a, kan senso tur a tam tak avangin vawiinah hian mualpho lo a min siamtu Sponsor tam tak kan nei a, min sponsor tu te chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Vawiin ah hian Zo hnahthlak chipeng hrang hrang Bawm Cultural Troupe te, Hmar Cultural Troupe te, Paite Cultural Troupe te, Pang Cultural Troupe ten hnam rohlu hmuhnawm tak tak min rawn hlui dawn a. He ni hi Zo hnahthlak chi peng hrang hrang te inpumkhatna ni lo ni rawh se. Kan pipu te chuan Chapchar Kut ni ah hian inhauh leh inhnial reng reng a thiang lo an lo ti a. Chuvangin vawiin hi hlimna ni, inremna ni a ni a. Tumah intihnat loh tur a ni a, tumah inhau loh tur a ni tih hre reng chungin he kut hi i hmang ang u. Kumina kan kut thupui chu Zonun Zemawi tlawmngaih a hawihhawmna tih a ni a. Hawihhawmna hi kawng hrang hrangin kan lantir thei a. Chung zinga a pawimawh ber pakhat chu tawngkama hawihhawmna hi a ni. Kan pipute chuan ṭawngkam ṭhain sial a man an lo ti a, sial chu an thil neih zinga hlu ber te zinga mi a ni. Lampui chang khatah mi an be chhe ngai lo tiin hmelhriat lo pawh an be chhe ngai lo a ni. Hram tlahawlh leh mi awk hrawl an hlawhtling rih thei, mahse an tlu put thin an lo ti a. Ṭawng pachhiat te hlauvin an ṭawng an fimkhur em em a, ṭawng chaltlai hman te an duh ngai lo va. Ṭawng uang lutuk te, chapo ṭawng te an pumpelh ṭhin a ni. Ramvana te, ngawilawhna te, zahmawh sawi a thiang lo an ti a, tuilian an daikai dawnin tui thiang, tui dam, tui nunnem, amah avanga buh le sa kan bar puk puk an ti hmasa ṭhin a. Thingler aṭanga an zun dawnin Ka ral thawl a bua e, kei zui lo an ti a. Thingler aṭanga an chem an thlak dawnin ka chem dam, kei dam an ti ṭhin. Nu le pa te kan Pathian hmuh theih ten ni ah mawl biak lo tur an ni a, an hming pawh sawi mai mai lo tur an ti a. Tunlai ah mo ṭhenkhat ten an pasal te nu le pa ko ṭha duh mang lo te an lo awm tawh mai thei a. Heng hi kan pipu ten a khawtlang in an dem rawn thil a ni. Mikhual an hnar ngai lo va, engtikah nge i haw dawn ti lovin engchen nge i cham dawn tih tur an ti a ni. Piangsual nuizat suh, piansual le pharin tlai luat a nei lo an lo ti a. Kan Bible Kolosa bungli changruk in ṭawngkam chuak cu ci-al khawngaihna tel ni fo rawh se ti te hi a an lo hre hmanh an lo hre tawi maw ti mai turin an nun ah a takin an lo zawm dim diam tawh a ni. Cu mi te thlah te cu kan nih avangin keini pawhin kan tunlai social media hrang hrangah te ṭawngkam hawihawm vawiin aṭang hian hmang turin kan ngaihtuahna i siam thar ang u. Hawihawmna le tlawmngaihna hi lak hran theih an i lo va. Valupa, valupa an um ṭhin ah khuatin ah valupa ah lal le upa ten an thlanchuah te chuan ka dam rei dawn lo a nih hi an ti ṭhin a ni. Valupa te chu engkim a hmatawng tur an nih avangin dam rei lo an inhuam ṭhin a, tin tlawmngai nopui dawmtu chu mi te pa te chuanin fapa ka nei ta lo an ti hial ṭhin a ni. Ṭhian chhan ngam lo, mang ang au thawm hria chhan ngam lo chuan ponfen feng rawh se an lo ti a. Kangṭhelhna te sa le ral ah hmatawng nih an in cu a, tin lo vahna te, lo thlawhna te, buh sengah te, buh chek ah te mi harsa an khai chuak bawk ṭhin a ni. Zonun zemawi hawihawmna in a ken lian tak pakhat cu aia upa te zah hi a ni. Cawina aia upa an bar khalh ngai lo. Upa berin a bar hmasa ah naupang an kham hmasa ṭhin. Tunlai ah committee na te chaw kan ei khawm ṭhin ah hnatlanna te Christmas ruai ṭhehna te hengah te hian kan zonun zemawi aia upa bar khal lo ti te hi kan hriat thar le a ṭha ang. Tin ruaiṭhehna sa dap lo tur an ti a, aia upa te tirh hi hnial thiang lo a ni a, aia upa te tirh hnial cu an hrem ṭhin a, a pilna a um tawh lo. Upa le tar te phurrit an chawk ṭhin a, tin ramchuahna ah te upa te cu tuicawi, thingfom le rongbawl ah an awl ṭhin a ni. Tunlai ah nizain hlawh te kan nei ta a, YMA le Kohhran hnatlang chi hrang hrang kan ngah a, hengah te hian kan ṭhalai te hi thawk nasa tur, hmahruai tur kan ni tih kan in hriat thar a ṭha hle. Kan upa te ṭawngkam mawi tak chu upa sakah ti hi a ni. Upa sakah tiang ṭawngkam hi khawvel hnam dang zingah hian nei awm ve tak ang maw? Tin, naupang te duat an thiam tho. Ram kalna naupang hnuhnun tir lo tur laiking in chil a chhak duh an ti a. Thil insem dawnin duhthlan tur a awm reng rengin naupang zawk an thlan hmasak tir thin a ni. Tunlaia office ah naupang zawk, a lal zawk, officer lian zawk te an lo tam ta a, khatiang diak diak khan a kal theih chiah tawh lo va, amaherawhchu pawn lamah ai upa te zah hi a theih chin chinah kan zir chho zel a ngai a. Sang leh hniam tumah kan awm lo va, kan pi pu te chuan Zangkhua a la bungbu thei, lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan a awm thei lo an lo ti thin a, mi hnuai nung zawk te an hmusit ngai lo a ni. Tin, hawihawm neihna ken lian tak chu midangte mit mei ven hi a ni. Thenawmte do aiin khawsarih do a tha zawk an lo ti a, huan mawng tawlh chu pa ber thihna a ni an ti. Huan mawng tawlh chu miin a huan chin a nei a, a duhama tawlh thla zel a mi ram te a nek a, chu chu pa ber thihna ah an ngai a ni. Huan palsawn te, vantlang kawngpui pin te hi thiang lovah an ngai a ni. Maileng an um ngai lo an ti a, an mai zam khan an huan emaw an lo emaw kha lo pelin thenawmte huan leh lovah khan an mai va zam lut ta selang a hnah leh a rah kha an lo ngai lo, an thenawmte chan turah an ngai a, maileng an um ngai lo an ti a ni. Mual lukham a in sak an duh lova kawtthler an nei a, chumi kal zel tur veng chhak lampanga kawtthler kal zel tur tibahlah zawnga a khawkham zawnga khamphei zawnga in sak te hi an lo duh lova, chutiangin veng mawng lamah khami len kha a karthlak zel theihna tur dal zawnga a kham zawnga in an sak tuan in ngawi dawh an ti a, an duh lova, sum hmun chhung thlak an duh lova, sum hmun dawt chu khawlai a lo ni tawh a, khawlai tih buai an duh lova, heng zawng zawng hi ziakin order a awm lova, circular a awm lova, notification a awm lova, office memorandum an chhuah ngai lova, chung zawng zawng ai chuan a chak zawk a, a nghet zawk bawk a ni. Miin an luh dawnin aw an thian thin a, e in arbawm chu ti emaw eng emaw an tawng hmasa a, ngawi rengin mi inah an lut ngai lo. Tunlai angin doorbell te a la awm ngai lova, chutiang chuan an hawihhawmna an entir thin. Tin, vantlang kawngpui leh hmunhma tihbawlhhlawh te hei hi an duh ngai hauh lo va. Chuvangin tunlaia insakna bungrua te, motor parking te, bawlhhlawh paih thuah te kan pipu hawihhawm nei kan hriat thar a pawimawh hle a ni. Tin, tunlaiah chuan noise pollution te a lo awm ta a, zanriah bike leh motor bengchheng tak tak khawlaia tlan te hi kan pipu te chena an lo duh loh, malsawmna keng lo tura an ngaih a ni. Heng te hi a tluang lo a nih i hre thar leng u. Tin, traffic rules te zawm tha ila, Aizawl khawpui hi Silent City, No Honking City tia hriat lar kan ni a, mikhual lo zin te pawhin India ram khawpuia hawn a rik chuah chuah laia hawihhawm taka traffic rules zawma hawn kan hmet ngai mang lo te hi min ti hmingthangtu a ni a, hnam dang laka min ti mawitu a ni. Heng hi i zawm zel ang u. Tin, puipunna ah zurui buai hmuh tur kan tlem ta tual tual a, vawiinah pawh hian mi heti zat kan lo kal khawm a, zurui buai pakhat mah kan awm loh ka beisei a, puipunna ah zurui buai ni hi mi mawl nihna a ni a, i sim hmak ang u. Tin, kan environment Humhalh hi kan people ten hawihhawmna an lo keng lian em em. A sa an ei duh loh tur an kap ngai lo. Vapual no cawm lai thah cu nupa ṭang ṭhennak an ti a. Lo an hal dawn in senmei kan chuah dawn e an ti hmasa a. Va chapa rannung le ransa awm zong zong te lo in thiar filim tur an hrilhna a ni. Lo halna rannung kang lum te an ral ṭhin a, awm ni khan in kang kang ral an hmang ṭhin a ni. Tin hausa deuh te chuan an lo mual khat top te buh seng lovin zuva ei atan an tia an dah ṭhin a ni. Marka bung 16 chang 15 ah chuan thil siam zawng zawng te hnenah chanchin ṭha hril rawh u tih kan hmu a. Kan pi pu te hian helai chang hi an chhiar ngai lo. Amaherawhchu thil siam te chungah chanchin ṭha hi an lo hril der tawh a ni. Rom bung riat chang 22 ah chuan thil siam zawng zawng te chu nunau veina tuar rum angin an rum tih kan hria a. An duh vang a awm an ni lova, a awm tirtu vang a ni. Vawiinah hian kan lui dung te, kan nungcha te turin kan hrai a kan ti chereu mek a. Nunau vei na tuar angin kan ram nungcha te hi an rum mek a, an duh avanga awm an ni lo, a awm tirtu vang a ni. Keimahni vanga chutianga lo awm chu an ni a. Heng thil siam zawng zawng te hian Pathian fate lo lan hun nghakhlel takin an thlir a ni. Vawiinah hian kan ram leilung te, thing leh mau te, kan lui leh tlang te, nungcha thil nung awm zawng zawng hi i duat thar leng u. Tura hrai te kan sim theihna turin he hawihhawmna ni kan hman hi i hmang tangkai ang u. Tin kan pipu ten Pathian an ṭih a ni. Chunga Pathian in bawkkhupin min thlir reng ṭhin an ti. Hei sermon ropui tak a ni. Chunga Pathian in bawkkhupin min thlir reng ṭhin an ti a. An ṭawngkam rengreng ah khuanun zah ngai se. Khuanun zah a ngaih chuan Bueng zat nge i thar dawn, khamkhawp i thar dawn em? Tiah an in zawh in, khuanun zah ngaih chuan zuva in zah ngai se, khamkhawp te chu kan thar ve mah na an ti chauh ṭhin a ni. Bawlhlo ti duhdah a thiang lo an ti. Sakhaw thil ser le sang ti duhdah hi a thiang lo a ni. Tunlai ah kan biakinn suasam le rok zing te kan awm tawh. Heng hi vanduaina le anchhe kalkawng a ni. Kan pipu chan an duh lo a ni ti i hre thar leng u. Thil hmingthang ti danglamtu ten ṭha hlei an vei ngai lo an ti bawk. Thil hmingthang kan rama thil hmingthang awm te kan pipu te sulhnu humhalh te hi kan pipu ten hmaan aṭanga an lo ken tawh a ni. Vawiinah chuan kan heritage te kan pipu sulhnu te humhalh turin Intak Mizoram chapter te kan nei a, heng lo pian hma daih hian kan pipu te chuan thil hmingthang humhalh hi a nachang an lo hre tawh a nih chu. Heng zawng zawng hi an lo ti ṭhin a, Chungak Pathianin bawkkhupin min thlir reng an ti a, an inkhawm ve tluk tluk lova, zing ṭawngṭai te, chhung inkhawm te an nei ve ngai lo. Amaherawhchu sakhuana leh Pathian ṭihna hi an nunah an keng a, an nun pumpui kha ṭawngṭai nun a ni tawp mai a ni. A tawp bera kan sawi duh chu mipa tan hmeichhe kutthlak a mawi lo an ti. Mipa chanvo leh hmeichhe tlanvo fel takin an thliar hrang a ni. Vawiinah chuan kan hmeichhia te pawh hian a an ramri an lo pel ta deuh em mawni aw tih theih a ni a. Khawhar lenkhawmna te zaikhawm nikhua te hian a hmeichhia ten rei tak tak thu sawi a, a mak tak tak eng eng emaw sawi vak vak ching a inthlahrung lo tak tak te kan lo ngah ta. Kan pi pu nun zemawi hawihhawmna piahlam ram a ni tih te hi kan sawi duh a nih chu mawle. Nupui pasal an zawnin kutkem nei chhungkua an ni em? Rukruk ching chhungkua an ni em? Tih te ngun takin an chhut hmasa a, puan ruk phei chu mahni ruang tuam nan an hmang duh an ti a ni. Tin sava bu te, khuai bu te, pasawn thlung te an hual reng rengin thing kawkalh siamin perh an tar thin a, kraws hi an lo hmelhriat daih tawh a ni. Tichuan sava bu hualna, khuai hualna te kraws chhinchhiahna an siam chuan tumahin an khawih ngai lo. A hmu hmasatu chhinchhiahna siamtu ta a ni. Piansual le hmelchhiat a sim theih loh, nungchang erawh a sim theih an lo ti. I tum a lum chu bei fan fan rawh, vawkpui pawh a vah vah chuan ek ṭhing a tawng nge nge an ti a. Taima turin, beidawng mai lo turin, depression te nei mai mai lo turin min fuih a nih chu. Vawiin a ti tur, naktuk a tih ah khek suh tih te. A tawp berah chuan Lal Isuan eng nge sawi? Thawk lo chuan ei pawh ei suh se a ti a ni. Kan Lal Isua thusawi hi a nihna taka kan hrilhfiah dawn a nih chuan hnathawk peih lo chu chaw chhum kep suh u, chaw khawrh kep suh u, chaw nghei rawh se a tihna a ni. Chaw kan ngaihtir chuan rilṭamin a thi dawn tihna a ni lehzel a ni. Chuti khawp chuan Lal Isua hian thatchhiat hi a duh lo va, taihmak hi a ngaisang a ni. Mahni chanchin han sawi ta ila, sorkarna kan chan atang khan mut kham ni hi vawikhat mah ka la nei lo. Zoram tan, in tan, ka hun zawng zawng leh ka theih zawng zawng a tam thei ang ber tih hman ka duh a ni. Chutiang bawkin ka thiante pawh an ni. Kan zavaiin kan thawkrim a ni. Vawiinah hian Zofa khawvel hmun tin reng a awm ten Taihmak hi thupui ah lo nei rawh u. Kan hnathawh chu an diam emaw sang emaw kan phak tawk zel a Pathian in min hunna hi Pathian kan rawng kan bawlna ni tih hria in tumah zel thel suh u. Thalai thawh chhuah nei mang si lo. Nal tak tak a inchei a, chhuah dawn apiang a ka nu pocket money tih leh ngawt thin te hi sim rawh u. Biakinn atanga hnai te ah in in a awm a, inkhawm turin bike tin in kal a tul lo ke in kal rawh u. I taima ang u. Kan sorkar hnathawk zawng zawng te pawh hi rim takin tunah hian hna an thawk mek a ni. Kan zavai hian kan eizawnna theuhah ti tak zet kan chhuah chuan he hnam hi a ropui anga kan Pathian chawimawiin a lo awm ang. Ka lawm e.